Bien amigos, aquí tenemos en este caso un motor 150 de una motocarro. Presentaba el siguiente problema, amigo. El siguiente problema que tenía era que tenía un fuerte ruido en el motor después de haberse le hecho un gasto presionante en todo lo que es el motor. De hecho, cuando fui a buscar el motor, ya que lo fui a buscar a un domicilio en la casa del propietario, ya que a veces lo repararon ahí, pero no pudieron arreglarlo. Y yo fui, lo desarmé del caballo de la moto o de la carrocería, lo saqué y me lo traje al almacén. Cuando empiezo a destapar el motor veo varios problemas. Primeramente me doy cuenta de que todo lo que él me dijo que le cambió nuevo, sí está nuevo, el mecánico sí lo cambió. Vendría siendo lo que es esto, la biela, la valera del cigüeñal, cambió pistón, cilindro nuevo original, cambiaron balinera, también se le cambió unos piñones en la caja, también se le cambiaron los discos de clutch, pero falló en un problema que no sé cómo no se dio cuenta. De hecho, no entiendo cómo pudo haber sucedido eso. Note, este es el burlón del pistón. Es el que hinchaza por acá, él entra acá, sale aquí, queda aquí así y entra acá en la biela. Si notan, vean el grueso de esto y vean el grueso de la biela. Es algo que no se cree, algo sorprendente. Miren, miren. ¿Cómo un mecánico no se va a dar cuenta de esta cosa? Claro, al prender eso hacía tremendo ruido, como que si se estuviese partiendo algo adentro, dejaron algo flojo. Esto porque esto cuando enciende, note que esto empieza a subir y bajar, note, esto empieza ahí a golpear, y cuando acelera suena más. Bien, eso era uno de los problemas. Tenía otro ruido aparte de ese, cuando yo fui a buscarla, que la encendí, que era por acá del lado de los discos de clutch, de esta parte. Si notan esto, este desgaste que tiene acá, todo esto está rozando de acá adentro, de la tapa. Entonces vamos a ver si podemos chequear acá. ¿Notan? Si podemos ver aquí, nota, se estaba comiendo acá la pata y la leva de clutch. ¿A qué se debía eso? El piñón torre, este que está acá, estaba malo. ¿Cuál es el piñón torre? El piñón torre entra acá así, en lo que es la caja de cambio, noten. ¿Notan? Y él tiene un cierto juego que no debería tener, ¿noten? Bien. Esto no debería tener juego aquí en lo absoluto. Eso debe estar firme. Ya. Ese era un problema también. Y recuerden que el piñón torre entra acá en la araña de clutch, que va metido en el eje y después sale acá. Y acá noten, mire el juego que tiene juego, y eso producía que esto no girara así rectecito, sino que giraba así, moviéndose. Y eso produjo de que se gastó acá, si pueden ver, noten, mira aquí, esta revalva que se le va y se gastó lo que es la araña esta, donde van los discos de clutch, donde va esto. Note, que va aquí así, se va metido allá adentro. Bueno, eso produjo que se dañó eso. Ese es el segundo fallo que conseguí. Otro fallo que conseguí muy interesante es el siguiente, donde va acá el árbol de leva. Note que el árbol de leva va aquí, ¿verdad? Si se dan cuenta, este es un buje que entra acá estándar, eso no puede tener ningún tipo de juego, sino una mínima tolerancia. Y note el juego que tiene, ¿sí? Está totalmente dañado el orificio donde entra el buje este. Y eso cuando prende también produce un ruido como un zumbido, como hace como en esta manera, como que wing, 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 cada vez que acelera. Entonces, eso también es un posible daño. Y eso produce que se desgasten los dientes estos que están acá, ya que estos dientes coinciden con esto, con el cigüeñal, se dañan y producen un ruido bien fuerte. Mira cómo suena. Entonces bien amigos, esto era todo lo que tenía que ver con este video. Espero les haya gustado la explicación de las cosas que tenía dañadas en este caso esta moto. Ya saben amigos, pueden suscribirse a mi canal sin ningún tipo de compromiso. Pueden darle like a todos mis videos, no se lo olvide, esa es una de las cosas muy importantes, darle like y suscribirte para que así estés al día con todos aquellos videos que yo estaré subiendo
y podrás beneficiarte al máximo del aprendizaje o de las cosas que puedan tener tu moto, posibles fallas. Y como ya saben, cualquier pregunta, cualquier inquietud, pueden escribirme y yo los estaré ayudando para resolver todos sus problemas o sus fallas que tengan en su moto. Bien amigos, que pasen buenas tardes a todos.